Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pujoe beserta syukur saban-saban tanyoe puwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet seiring saleuem saban-saban tanyoe peuék ateueh junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat beliau sekalian. Nibak uroe nyoe, uroe Rabu, tanggai 4 Desember, uroe nyoe uroe nyang meusejarah, nyang keu-43 thon, sejarah nyang that rayeuk ateueh bansa Aceh, sejarah nyang phét, sejarah nyang luka, sejarah nyang peunoh ngon ie mata bansa Aceh. Nakeuh milad GAM nyang keu-43 thon. Dan bacut saléng tameupeugah teuntang seujarah nyang ka 43 thon uroe nyoe. Geutanyoe nyoe bék sagai tapeutuwoe ateueh seujarah nyan, dikarenakan seujarah nyan teudong ateueh deungon darah-darah para syuhada nyang ka geutem maté, nyang ka ilée darah, nyang ka neukeureubeuen peue mantong keu nanggroe dan keu agama geutanyoe. Dan uroe nyoe geutanyoe harôh teuingat supaya bék sagai tuwoe dan teulena ngon sicubeng nikmat. Tameuseunang ateueh ilée darah syuhada. Dan uroe nyoe bék sagai tapike deungon na damé MoU Helsinki nyan, uroe nyoe ka beurakhé peujuangan Aceh Merdeka. Nyan bék tapike. Nyang uroe nyoe harôh taseumike saban-saban geutanyoe mandum. Peulom uroe nyoe rhot bak 43 thon seujarah nyang that rayeuk, nyang rayeuk, nyang peureunah geutanyoe banmandum alami, tarasakan peudeh, sakét, luka, ie mata. Nyoe uroe nyoe jak taingat saban-saban lom. Bék tameudawa, bék tameupaki hanya ngon sicubeng nikmat, hanya ngon saboh kurusi bak peumeurintah uroe nyoe. Uroe nyoe gohlom meuakhé peujuangan. Uroe nyoe mantong sambong peujuangan. Nyoe bék sagai tatuwoe, syedara-syedara lôn, bansa lôn mandum. Nyang bék geutanyoe tameudawa, jak peugah nyoe hana beutôi, jih hana beutôi. Teutapi mari taduek, takeunang seujarah geutanyoe, supaya nyak taturi, nyak tatutôh, nyak tatuoh kiban tapeubuet ukeue, supaya Aceh nyoe glah dari ranté peunjajahan-peunjajahan manusia-manusia keuji, keujam. Nyoe uroe nyoe jak taingat lom. Hana guna tameudawa, hana guna tameupaki. Hanya deungon sicubeng nikmat lheueh damé. Teutapi, mari geutanyoe saban-saban tapeukeue, tapeusaboh droe sisuai deungon ideologi awai. Peue nyang taniet deungon lillah, peue nyang tameuhajat deungon lillah, Nyan beutaingat. Bék sampoe geutanyoe banmandum nyang ka lheueh tameujanji ngon Allah, taingkar, nyoe akan binasa mandum. Uroe nyoe, di uroe meupeuingat, uroe meuseujarah bansa Aceh, jak tasambong taloe silaturahmi sesama bansa teuh nyang ka mungken ka reutak, nyang ka mungken ka putôh, hanya kareuna sicubeng nikmat lheueh damé. Bék uroe nyoe tameugantung bak damé MoU Helsinki nyan. Damé MoU Helsinki nyan, meunurot lôn, na kheueh saboh uretan untuk taistirahat. Tapi, geutanyoe harôh taseumiké nyang ka lheueh taniet, nyang ka lheueh tacok peunutôh, nyoe beutroh bak tujuan. Bila geutanyoe nyan hana talakukan, nyoe geutanyoe ka murka teuh ngon janji-janji nyang ka tameujanji ngon Allah. Geutanyoe watée tajak lam peujuangan phon, kon lah tameujanji bak manusia, tapi kareuna Allah. Nyoe uroe nyoe jak taseumiké lom, jak tapeukong lom, tapeusaboh droe. Walaupun uroe nyoe tapeubuet kon deungon fisik, tapi deungon iéleumé geutanyoe jak saban-saban. Bék tapeudong dawa, bék taumpaki, hana mupeue meukareuna. Peue lom takbôh ideologi dasar geutanyoe. Nyang nyan uroe nyang seumeuseuti jih harôh tapeubuet, lagée nyang peugah lé wali. Syedara lôn, bansigom Aceh, uroe nyoe na kheueh uroe nyang jroh, uroe nyang harôh taingat masa-masa fét geutanyoe banmandum. Nyoe kon masa-masa lé mupaki sabe keudroe-droe. Uroe nyoe bék tanyoe jipupok oleh musoh-musoh geutanyoe. Uroe nyoe beutaturi soe tanyoe, soe syedara, soe musoh. Uroe nyoe beutaturi. Bék kareuna seunikmat cubeng, bék kareuna kurusi uroe nyoe tamupaki seusaboh darah. Nyang uroe jih tameususah payah, nyang uroe jih tameusapih, walaupun deungon darah. Uroe nyoe, nyoe beutaingat untuk meungeunang, untuk taingat supaya ukeue geutanyoe nyak jroh, nyak trok ban cita-cita. Lagée tameuhajat, lagée taniet, beutaingat geutanyoe. Na uroe nyoe dikarenakan na darah syuhada nyang ka tarasakan uroe nyoe. Jadi bék tapike geutanyoe ka hayeue that, tapi deungon na peujuangan-peujuangan para syuhada, nyoe beutaingat teuh mandum. Noe keu sagai untuk saléng peuingat nibak uroe nyang jroh nyoe, nibak uroe nyang meuseujarah nyoe. Bagi geutanyoe mandum, uroe nyoe na kheueh uroe nyang that meuseujarah bagi bansa geutanyoe. Leubeh lam kureueng, lôn lakée meuáh. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perjuangan merdeka.